Kas talatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao apunana. Agbalin ka apagwadan, tapno awan ti pakababalawam. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan! Bakit? Bumabakan taitayak pa yung agur-uray dito'y baba. Aguray kamot sa anak pa'y anak ka make-up. Apay-pay laang amasapol ng ag-make-up ka. Nangangato nga opisyal dagiti makalangan ko italakay. Kababain mo't ano sa anak nga agpapintas. Darasam, tanay aldawan. Pudol tanak dito'y impabadom a barong ko. Di ka lang makaururay. Aglingling utakaon, ay aldawan. Ay, inayada mo't atimag na. Pampanawan nakmot. Nagbayag kamat ngamin amag na. Kibinin nakata nakahilsak. Apay nga menta kung dihils ka. Ay, kasta na tibiyag Siya nga rin ti presidente. Ay, di wala. Anay ka. Ay, naligosak matan. Ay, tulungan na kun. Unay ka terror kun aya. Ay. Kaano tapay ang makadanon ije papanantano kasta? Ninsamot na nang dahi magmag na ije kalsada. Kita akman. Isungag paisaw. Na. Apay ngay, agpilay-pilay mag. Sumursurot kan kuana ni tatang. Papananda? Naipadugmam ni nanang. Isos, ingkatulungan, darasam! Anay ka, nagasgasamat tanto'y tumangkaw. Anay ka. Papanan yung amin aya, nanang. Ay, ni tatang mauti pagdamagam. Anday ka. Anday. Nanang, tumakder kan. Ay, Jackson mapan ije munisipyo. Anya ayat ti aramidan nyo ijay. Mapanak agsapata. Agsapata? Apay nga agsapata ka, nanang? Anay ka. Napili ka nung amay ni nanang mo a presidente iti asosasyon da. Anya nga asosasyon day ta? Asosasyon dagiti awan makukwarta na. Ay! Di mo man ibabain ti asosasyon, may. Asosasyon dagiti babakang anapipintas. Dayta tinagan ti asosasyon, may. Sa dino ti pangituludam kadatatang kananang. Ijay kano munisipyo, manang. Agsapata kano ngamin ni nanang kas presidente iti asosasyon da. Anya? Iso ti presidente. Isumat ti imbaga na. Malaing ka nga rod itulod idanta ni aldawang. Kasi damot amagmag na dita kalsada. Sapay nagpudaw. Ay na, nagadong ti tao. Kunakto, magtalala daw tan. Ije kan asang wanan. Nay, nakatugawon da apo mayor ijay. Ay, sapay. Ay na, bakat. Madin ti angot mau. Di nakman angut-angutan. Mangibabain ka maut. Ay na. Nagalseman ti angot mau bakat. Kan uray siya. Naalsamatan ti payod ko. Ay, urayan niya pa ti bagbagam. Mapanak ko nagsapata. Ditakan, tamapanak ijay states. Nabuya yun ni Nana Loling Idikalman na imuli ijay stage. Ay, wala ha? Nabuyak Kadwanan da apo mayor. Kan adapay ni gobernador. Nagsikat ni Nana Loling. Presidente ko naman. Anya nga minan tinagan di asosasyon da. Asosasyon dagiti napipintas ababakat. Dagiti laang babakat ti mabalin ako mapang iti dayjay nga asosasyon. Siyempre babakat nga rod. Sabagay. Umay ko man ni Nana Loling dito kantina. Tagpay libre tayo man iti merienda. Bakit? Umay nakmatulungan nga agluto Magluto ka lang dita.
Anya ti aramidem dita. Nakatugaw ka matlaang. Ay, nakangato pa'y dagita sakam. Manipod ita, sikan ti agluto. Tapay ngay. Sikamutan ti aginaw. Katsika, anya ngay ti aramidem. Di agtugawak laang agmalmalam. Anya, ay madimat ati kasta. Apay ngay akala at anabaliwan ti sitwasyon. Kastala ti biyag Apay, nalipata maun asyak ti presidentay. Kat, anya kumano si ka ti presidente? Ti presidentay, para baon laang lakay. Anya? So akalpasan nga agluto ka, aginaw kawan, tamapan komitingan, dagiti miyembraw. Nay, papanan nyo, nanang. Di Taman Plaza. Naka-heels kayo, pay. Wow, nagbanglo kayo mutan. Inusar kaw, tay pabanglo nga intad mo kanyak iday. Itaman pa'y nagbangbanglo kayo, nanang. Nakaangot kan ay iti presidente nga agat suka. Ay kat nasayaat, tada kayo gayam tinagbalin a presidente. Ibaon kaw dagiti miyembraw. Ibaon niyo? Kastamot na talaga ti trabaho ti presidente. Para baon. Sapay naka-heels kayo, nanang. Ti presidente, masapaw anasiksay. Nana Luling! Anya, ulit man ti imbagam. Nana Luling! Apay, di mo pa'y amo asyak ti presidente iti asosasyon may. Ay, amok nana. Kat, apay nga raw anana Luling ti awag mo kanyak. Ha? Anya ngay nga rod? Nasukatanan tinagan nyo, nana? Awagan nak iti madam. Madam? Ay, numam ngay? Madam, ti kayat kao. Kat no awagan nak iti madam, ingatom day tamay sa akiday-kiday mo. Ha? Adapay kas jay na? Ay, nagrigat mo't nana. Ay, Madam Gayam. Saya atam mo't ti panangibagam. Ay, sapay, agpay libre ak kumakan kay ti merienda. Apay nga gilibre ak. Ay, kat syempre mo't nana. Si ka nga rin tinapili a presidente. Idi saan ka pa'y a presidente? Kanayon mo't nga ilibrinak. Day tala ti amom, ti agpailibre. Agpapada kayo laang. Nagpupuskaw ti rupayaw. Ay, kwa kuma, nana. Ay, Madam Luling. Uray may salaang abasit a soft drinks ti ilibrim kanyak. Kan nayon ang mutan iti biskuit. Talaga nagpuskaw ti rupam. Anya ngay? Inlibre na ka ni Nana Loleng? Saan nga rod? Nagalas ti pa nagsasauna. Papanan na ka no aya? Diyak manam mo. Agkikita da siguro ka dagiti pada na ababakat. Siguro dagiti kamiyembroan na. Amangan mat no ada meeting da. Siguro. Idi nagbalin a presidente. Isumatan ti pa nagbalin na nga email. Nanang, anya ti aramidam dito'y pagsusugalan. Makisugsugala. Apay aya. May kamot makisugal? Saan, nanang? 5 basak laeng, tanaggapuak nagpasada. Ngem, nakita ka dito ang nakatugaw. Ambom ka day. No asinaw, dagito'y kakaduak nga agsugsugal. Puro matbabakot, apadam, nanang. So, dagiti mimbraw. Anya? Miyembrom ijay asosasyon nyo? What? Inawis ko ida nga umay makisugal. Unay kan nanang,
Saan mat anasaya at isursurom kadagiti ka membroam. Ay kat, anya kumagay ti isurok ka sa balay. No mga bak ngay, dagito'y adakwartana. Nanang, kasanungay no maabak da. Ay, di umay dan tumanan ang tuya. Ay, kakaduwak. Dito'y asosasyon. Agsusugal tayo na ta. Aginggamada itaya-tayaw akwarta. Manang, at damat ijay sugalan ni Nanang. Ah? Ni, kunak man numapan na mitingan dagiti miyembro na. Agsusugal damat, Manang. Isaw, tiri na iti sugalan. Anya? Ay, madinsa daytoy apanagbalin ni Nanang a presidente. Ay, kababain ka dagiti opisyal. Wan nga rod, Manang, nang runa kada gobernador kani Apo Mayor. Ay, kababain a talaga. Ay, naskan a mabagbagaan ni Nanang. Ibagam da ito'y kinitatang ngar aramidan na. Tatang! Ayan mo! Tatang! Tatang! Anak dito. Ha? Apay nga aglablaba ka? Ay, itayak pa yung aglablaba. Ni Nanang ay. Ay, jak amok tinapanan na. Pinaglabanak nga road. Pati kurtina, impalabana. Ay, mapanmatla makisugsugal ni Nanang. Ha? Kunana, adda ka no meeting da kadagiti ka membroan na. Ululbudan na kan ni Nanang, Tatang. Kat manipod idinagbalayin a presidente iti asosasyon da. Siya ko ti pinagbalin na katulong. Siya ti para laba. Para luto, kan para inaw na. Ngam, ay, agtugtugaw laang ti aramidan na. Ay, una yan ayan ni Nanang. Madi at talaga ti panagbalin na a presidente. Ay, talaga amade, anak ko. Agaramid kayo iti surat, taik katendan a presidente. Nasaya at tanasangputan kayo dito'y balay, Nanang. Adda pa panak, Marimar. Nay, apay nga awit mo pa'y dayta anak mo. Umay ko kumangarod ipaaw-awir. Adda ngamin papanak. Nilakay mo ngay. Dua kami arumwar, Nanang. Siya, ti pagaw awiram. Ata ni, nagadumat ti impatrabaho yu kinitatang. Sibugan na laang mat dagiti masitas kaw. Kanaglampaso diti unag ti balay. Kalpasan na, digusan na dagiti aso may. Ni, nagadon. Saan ka di atrabaho yu ididagita? Ide, ta sa anak pa'y a presidente. Sa bali itan, Marimar. Siyak nga minan ti president. Iso asaanan a mabalin a pagaw-awiran nak iti apukaw. Uray may salaan nga aldaw? Adda papanak. Adda meeting may kadagiti members kaw. Apay ngay, tanimot na nalolingan ti mangidadaulo iti sugalan. Wen nga rod, inawis na pa'y niinang ko. Iso asaanan ang matataw ijabalay, tamapan mo tan makisugsugal. Ay, oray ni inang ko. Ijayan sugalan ti papapanan na. Ipambar na ang mapan makimeeting. Ngam sa bali mo't gayam ti papanan na. Ay, dayta nga rod kat. Ay, pero huwisyo mo tan ti aramidan ni Nana Luling. Iso anasaysayaat nga ikatuntayon kas presidente iti asosasyon da. Kasta laangan ti aramidan tayo. Agpetisyon tayo laangan. O sige, agaramid ka ta agpirmaak. Wala, talaga ang mga ramidak iti petisyon. O sige, tainak ipapirma ka dagiti tattao. Saan arumbang nga agbalin a presidente ti kasken kwa na. Sino pa'y nga tadagiti saan ang nakapirma dito'y a petisyon? Papanang balasang ko. Kwa tata, mapan ko man ipapirma da ito'y petisyon may. Petisyon? Para iti anya? Di kay kumaagong-ungot tata. Ngam petisyonan may ni Nana Loleng. Saan mi ang magustuhan ti panangidaulo na iti asosasyon? Ado kayo na nagpirma? Ado kamin atata. Ngam inak pa'y agpapirma dita abagatan. Agpirma akman balasang ka. Agpirma kayo mo't kontra iti asawa yo? Ay, wala.
Siya kumaati mo na pinagpirmam. Kaya't ko amay kat ni Loleng kas presidente. Marimar! Adda ka di bulpen mo dita. Nay, apay ti ballpen tatang. Ano niyo? Pagpirmak man dito'y petisyon. Tapno maikataon kas presidente ni Nanang Mau. Ha? Pinitisyonan dan? Wan, dito niyaw. Agpirma akaon. Ay uray siyak mo tatang. Agpirma ak mo. Ah, kaya't mo maikat ni Nanang Mau akas presidente? Naskan laang ama ikat tatang. Mangibabain nga minon. Jay bulpin mo nga ruden at agpirmataan. Sakbay asumangpet ni Nanang Mau. Dagete awanan baen. Nay. Apa anak kami suot ka anagawid dito'y balay, Loleng. Pinitisyonan dak dagiti karoba. Nasayaan mat. Anya ti kunam. Apay apinitisyonan da ka. Diyaka mo awan mo't basol ko. Nagsaya at ka presidente. Nagadaw ti proyektok. Naggagatak pay. Nagagat ka amapan makisugal. Taisaw. Namnaminsan laang mo't dayjay. Uray da kami kat nagpirma kami mat ijay a petisyon. Mangirurumon kayo talaga. Ay, hustaon bakit? Saan anasaya at asikati presidente? Nga uray anya pa nga asosasyon na ita. Amom no apay. Ay, sandak gayam akayat amadaan iti posisyon. Saan amayan natupkan ka ti anyaman a posisyon? Tadi mo amo ti agpakumbaba. Saan ka apagwadan iti posisyon mo? Anya? Laglagi pang dayto nga ibagak bakit? Agbalin ka apagwadan, tapno awan ti pakababalawam. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Agbalin ka apagwadan, tapno awan ti pakababalawam. Tampok dito'y programa tayo, Kas Talatibyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, DMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon Kas Talatibyan. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.